y ddraig. Ie? Yeah? Nawr te, beth sydd ti fewn? Dyma ni'r lliwiau ti fewn. A weli di'r ddraig sy'n gofalu am y palas yn cadw llygad a hynny ag urddas. Edrych. Tywysog yr dywysoges lan fyna. Ar brig y castell. Maen nhw'n mynd lawr, a wedyn, helo, siwmai, maen nhw'n gweud. Ie? Nawr, te. Pam na wneud i fynd â ni ar neges yw cri'r tywysog a'r dywysoges? Drych, maen nhw'n mynd yn dro fan hyn. Ti'n gweld? Maen nhw'n mynd yn dro, mae'r draig yn hedfan, hedfan, hedfan. Hedfan, hedfan, hedfan. Dyna. Odi, ti'n gweld y lliwiau ar y dennyn lliwgar? Ie. Ie. Ti'n neud e? A nawr. Nawr, te, be nesa? Cael hoi yng nghastell mam-gu am de deg a baratoed gan y ddraig o fflamau ei cheg. O, ti'n gweld fflam y ddraig fyna? Ti'n gweld e? Yna. Mae'n berwi'r tegell gyda'i fflam. Cael paned o de. Ar ôl mynd adre, aeth i'w gwely'n gynnar a chysgu am sbel fach o dan y ddaear. Amser cysgu draig y cop, oedd e'n mynd dan y ddaear. Oedd e'n mynd o dan y ddaear a di fwyd cro. Dan y ddaear. A nos da, draig. Nos da, draig. Mae'n mynd i gysgu. Nos da. Y diwedd. Ti'n hoffi hwnna? Y draig. Draig rhaid i fwyd. Ie?